Miral gi Mingsel itop senela sige mai kaidagi. Mayambu bikas NBS na ikong no na taram noksari. Mayang gi mafom do kudol tamchena bagidamakta nga sisu full horror story makakputo na laksari. Wari sige mamingdi. THAWAI-CHABI. Wari si hingliban na tragalay kidraba kanaga sumari lay na sati. Wakal na mapungpa na sagat ko na isaban. Soy kilang kiba kaya yaurabasu mayam na ngakpigan. Hausik amuk mayang gi mafam do kusina sari. THAWAI-CHABI. Puna amuk tami na rasi. Lamle lamhanga madani. Lampak way kayoy na sutawi. Mafam do. Miyoy kana suudi. Nung sit na liri-liri sili. Singya oirap sutawi. Liri-liri sili ba nami madukhang natana. Jiba paan ba amat tagi miwa kol minil kol tadi. Ningdu yaw ba siyamlang do pari-pari tawdo na sutari. Akiba pakat pagaloy na may kay kang das selak liba. Siena masil lasu kapto na soli. Kahit ano, ay nalaisibo. Ay kijaye, abo, nanga dumay na taon ba? Ay kiye abo. Selam ba do sap lepto na, mamay do nagyet lay do na amuk yengi. Mafam si hana ukrabagum na sutaw. Ado ba ningsing ba di toktre. Ako ay ba do sumlay do na yenglak pada, tap na uray. Adok sa ukraba lampak do. Miyo ay bagi saru na piktali. Masi da ta do na lay di ba do. Madu ubada tung da makong ado tap na maninghan do na lai. Mapita ba sulepti? Ado po mahag konjel di tokti. Makut do na machil do mensaling. Tungahan do na lakpada kurok lau maghola matoki. Kaino haya na makhadi yung tarak pada ure, miyo ibagi tabaki yaga oiga daba, sharuwa madenel ambado. Madu ubada kina pakat na laoy. Ado bukarom dagi laki ba no kangawdi? Hanubiya matap na mahaki manakta, noki tawdo na sanglak pado. Mayam nga mana daba mawongda, maya ihihigat do na hayrei. Isway biya ma, kiga nun he. Ay ni, nanggi nabuk ni niya. Hihihi, ay nangasay di ginangbu. Wahana tiri. Nangbu sida kayo ram libano. Aha, lao abo ka salasi. Nupi masado kinatong hali, ado ga hayrei. Nati, ngamoy, ay nangatsat pangamoy. Nang ay abong nati. Ado ga nang miso nati. Nang dihing sabi ni. Nang na ay abo kisaklo lauraga, ay bukat kada bagay tanarak panata. Hing sabi, nang gitungin ba ay ngamoy. Ano wido pibam kay na noglay. Ado ga musin mura ba, makutto na. Nupi masado gi magkauri do tap lam do na metkri. Ado ga akiba sakta mamada, kan na law do na nogli. Asik pa mafamado, mananok pagi konjel ta na pungling heknil. Nupi masado supay di laytang. Makong do pidring kao do na, makauri da met iba do singtok na bukot na sing. Taibang daso, ik tau do na layri. Masama tanta makauri met sinjaraga. Matam do fana di tiyang labani, ahing sabuki matam oy labani. Ado bu mema, hausik pau ba tumlam jiba oy. Mema tumlagi hay da na masubu yeng batchangak pani. Tansana do na masu na manglak na riba do hek teng na ruri. Shoot nang butara bara niya. Se, min amuk ta singusi. Abok na kauri ba si tara bro nang bo. Humang na punglublub lito na isusi dia. Mabuk na haudorak pa duda, sintoy bi. Wana suwar mapihon do na, mikap torakling. Adubo, mamang da haugsik uki ba, mabuki akiba saktam do, mamita urai. Akiba pakat pagi may tongda, mabukuki na yeng do na lay. Hay ma, shoot biya, kaya ragay na nang dukki na yengi do ba? Ay niya, nang ginabong niya. Karipat taba akiba ga ururagay nang ba, namang da. Sintoy bi, syora do tap na muktang huantay. Akiba do lot silaga, tap na mabukta hayrein. Abo, ay akiba mga mamanguri. Ado na ni, kasyutaw dreda abok tombiruro. Kira ba di na, mondo matang makadang hek onto. Abo kang kansep haja na yep sin biram lagi. Ko, pare,
Tumo. Numidangda fattaba mang tamba fatti. Aboksu tumurage. Asyum na numito hauki. Matanggi numitni. Sinthoi bisunganta na hauduna imungi tawgadaba tabak singloi siling. Me masunganta hauduna masado sengdoklaga. Manggolduda kauna fak amat haraga pamli. Sinthoi bi mabuki manakta laktuna nagalda tapna famtay. Abo, me mamasuda haifit yenglaga. Kaidaure, kari hainingi subo. Aduburo abo, ibung paray hanbado, horela kani haibani. Abokta ngarang haigadaba kaukto ure. Magi hidak to loidaure, makha amuk sembiyo na hairakpani. Ado abo, handak semdoisina aroibo oiradoira. Natragana makha amuk. Sinthoi biwado loisinda tumina non thaduna laiki. Hoine, aisu khalam libani. Hidak loiba matam oire haidana. Pare pare, ai haujik sembirage, magi hidak to. Handak semdoisina ne aroibani. Makha amuk semdrabasu yaraganida. Magi hana lairamba anabado loina koklabani ne. Adubu makha hauraktanabani haidana abok na ne hidak siya ahinba amaga hapani. Asyeng bagiro abo. Ma amuk hana daw na hauraroy ko. Hay ma asyeng ba ni niya? Hauraroy niya, para ba ni niya? Sinthoi bi haraw na. Abo, ado di paukse, ibong da hayra di yam na haraw rani. Moigi ima hoy su yam na nungay rani ko. Abo, ay sag tunglukige. Ngasidi abok na yam na pamjaba, tilaw maruga alune, ngamu layro amaga, iromado, morok yam sadabida. Fajana ay irolagi, aduga haw na satok ko. Siya hayramdo na nokfit tauraga imong da changkri. Masuna imong hek changkibaga, me mamachinda murum sondo na wakal kalawi. Ay suga, naknaba midi ay nasokpa yate. Adubu, maduhi ni pahamachadugi tawayado matangga shatlabadi niya. Ay punsi siyang jelsi yamdi sangkraganida. Mema na sumun na kangi. Madudi paray hanbaga sinthoi biga. Pakang lay sabi oibagi mari nungsinay kangnay haiba. Kariguma paray hanbabu syok lubada masu pibam syokani. Masu na syok labadi magi mangjaba oigani haiba kangi. Nungtilgi matamni. Paray hanba sulak na. Memaga wari watay kaya sanay. Mema na ayukta siyem laba hidak to su pibiram. Anaba kukli haiba tabada parayan ba yam na su haraw serami. Mema si manama singi hidak lang tak siyem ba niwa yaman. Asyum na hawkiba na. Ayin nung yagi sabok ki matamni. Mema mamang tongdu hanglaga tap na torak to na. Tongdu amuk na silami. Tabak yaw na singkatlaga selak pa panek to tap na lautok to na. Manggogi dari duda tamlami. Aduga something mamangi ingkol matonda layriba pukri do tamna. Masyada mafiya matatong na masamdo su tadok laga chali. Asyumlak pa na pukri do yawri. Machil da lagi layrol kara masu murum sori. Aduga tap na pukri do da kumtaki. Machinda layrol son basulepti. Jagoy kutek su tam. Sing marak tu da tauri ba mataudo kanago mamiwa iba na ukrabadi wantaga da ba pibamni. Asyum na pukri do da ngayag jagoy kutek tam laba matunda. Tap na amuk kakalay. Ingkol matuangi kway kachil tang badom da amuk syankri. Adu da susak mana na machil da layrol sola do na mafiya matatong da na jagoy kutek tamli. Ngayag adum na layra ba matungda. Tap na yumlom tam na sangay. Dari da tamli ba mafi fanek to laura raga sechin do na. Achol pa masamdo masumpopop ta na imong damok sangkri. Saksangga tang na nalayri ba ka machado tam na lagli ba do. Kado hek sanglak paga thong do sit na lon chali. Mayayo irap kongray chan do na. Mema tap na famtakri. Kado aduk ki matik mami.
famlibadugi mamangda candle lamakak mushi thali. Sharuna sa migi maong manba mitam amasu mamangduda thamli. Mitamdo nupigi maong sumali. Nakalda lairiba magi laithau tawada sisinaba potlam kaya thamliba maraktudagi sham khara phi machet khara su lauthorai. Aduga sarugi mitamduda punni yachinkri. Machildana akanba tabada tu sunglaba lairol kaya liaptana sholi. Laishon bado loiraduna mamito tapna pangthorai. Aduga mamangda thamliba thang machadu paikhattuna mitam madugi thabak mapa chap chana thinjankri. Mema nokfe su tawduna tapna haugalakuna mafamdudagi thorai. Aduga famung sangduna tungki. Mathangi numini sinthoi tum haugalakpada mi kaya na kapna launabagi makhol kaya tarak. Laikai gi mi singdo fingau sietuna ta sen boy set boy tawduna thongal da satnaribadu. Kana kaidoba yauraba satno asi khanduna thongal da hathu atu senthoraklaga arakpa mi amada hangli. Ne kana kaidoba yaurage nupido pakhatna hairi. Ibema senjamgi ibungo chawbado adugi macha nupi amakhak yaujabidо ngasi nongalakpadane yena khada phibam sadana siraga tarami hairine. Magi phibamdo yengba ngamnadraba chani masadusu musin hek moi hai. Lai phatabana bu selibra karino gyan menga taba sanate. Khulli kaisya kainumni tawri bema laisabi macha pakhang macha som sijela isya masingde phana yame. Aiba maibisu amata laite khunne tawrise. Thawoina masida maipuna na sen chongbiba khullei kai sige khanba mi su laite do. As khangde tawdoribase mai imungda thokte na adu ibema noi seksellu ko laisabi in khalakpana khoise cheksellu hairisini. Phare ai ngi hakte yorukige ko magi haifam thokpa panghaida hairamlaga pakhatna senchat tawduna muksatki. Sinthoi bisu garino haina su khalli thajabasu hek amdi wakhalda su khalli. Ngarang kanida leihauna aikhoida lei hekpa laklambado kamain tawri chatno as onthokna nungai thidreda asi khanduna tumin changki. Khullai kaido akiba namasa pumba thumatnai hanage iman manadaba maung matawna pik hek thankri. Nikap mirau khol na suthali atya pumbasu imam chili. Adubu leihaugi asiba haksang dusu adum thambari yadabana mayam hau tawduna mathau mangamdi loisinki. Akiba mipaiba kayaga loinana numitumasu haukredo. Shomdana parai hanbagi yumdani mama binana wahai machagi manakta phamlaga. Thoiba imana hairise nang yadaba tawnune. Hoi ipi macha adudi ima su nungsi ima oiba pamine. Adubu mabuk tudi hainade talline nangbo. Nangi hidak sembagi matam khara hainada isagi damak sangban loina bani. Adu haujikti icha anaba loina kokledana pangpha pharedana. Hanuidugi mityeng nayeng hainade ima yamna hainade ko. Mi masay oyamni kaisu tawdabani ko abukto yam phabani aingondasu luna yam tawkhapunida imana khangdabaini. Kayadi yengoni masya hai nangbu pukliba namani ni aisa nama aina phatte tawnu yaningde yade hairabadine tawganu ko. Thoiba aina hairibasi nangbu tawganu ne. Adugane ngasi ngarangse moigi santhak khuldo nisi minasu yamna thok mali. Isi sadana hekta sirami hairine. Aduna ne moigi santhak khulda satpa yade ko. Imagidi isa khaktanido. Aduna lam henba yade ko thoiba. Adu ima adu yabuktudi pakni sidau sumandi. Aidi kamai tawdoiba. Aibu pakhang sari oiraga nipi thiba khangdradana toktoribro. Atopa leisabi amatasu thamoisina khoidade nungsibasu ngamoi. Aibu kamai tawdoini. Parai hanba makuga goro khoi
ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯩ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯕꯤꯅꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯂꯝꯗꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯀꯧꯏ꯫ ꯄꯥꯔꯩ ꯍꯟꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯈꯨꯜ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯥꯅꯕ ꯈꯨꯜ, ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤ 3-4ꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯤꯟꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯎ ꯇꯥꯎ, ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯈꯨꯟꯌꯥꯏ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯨ꯫ ꯈꯨꯜ 5 ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯀꯩꯐꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯁꯅꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯄꯣꯠ ꯀꯌꯥ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤ꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯝꯗꯥꯏ ꯈꯨꯜꯗ ꯗꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯝꯗꯨꯅ ꯁꯟꯊꯛ ꯈꯨꯜ ꯇꯝꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯣꯡ ꯂꯦꯡꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯨ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯨ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯦ, ꯇꯥꯗꯕ ꯇꯥꯍꯧꯔꯣ, ꯈꯪꯗꯕ ꯈꯪꯍꯧꯔꯣ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯊꯧ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯌꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯃꯍꯩ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯦꯃ ꯃꯁꯨ ꯃꯕꯦꯟꯁꯨ ꯇꯍꯥ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯁꯛꯅ ꯁꯣꯟꯅꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯩꯐꯥꯕꯒꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯅ ꯐꯖꯩ, ꯂꯥꯏꯃꯛꯅ ꯀꯜꯂꯛꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦ, ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯐꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕꯅ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯅꯩ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯨꯃꯛꯅꯤ, ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯁꯅꯥ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯩ, ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯆꯤꯜ ꯎꯝꯁꯟꯒꯅꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ, ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯈꯩ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤꯗꯣ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯥꯗꯨ ꯀꯨꯞꯅꯤ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯩꯐꯥꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ, ꯁꯟꯊꯛ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯩꯐꯥꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩꯗꯣ꯫ ꯀꯩꯐꯥꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯟꯕ ꯈꯨꯜ 5ꯃꯛ ꯑꯆꯥꯟ ꯃꯤꯔꯥꯏ ꯅꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟ ꯄꯦꯟꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯜ 5ꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯥ ꯌꯥꯎꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯆꯥꯊ ꯀꯌꯥ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯇꯧꯖꯕ ꯗꯥꯟꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯏꯄꯨ ꯃꯥꯏꯆꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯗꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯏꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯩꯐꯥꯕ ꯑꯩꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯏꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯁꯅꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯁꯟꯊꯛ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯏꯐ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯀꯌꯥ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯌꯦꯜꯂꯤꯈꯩ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯛꯀꯩ ꯂꯟꯒꯩ ꯆꯥꯎꯕ, ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯩꯐꯥꯕꯅꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ, ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯑꯐꯕꯇ ꯑꯣꯏꯔꯣ, ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ, ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯄꯪꯂꯥꯎꯗ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯌꯥꯏꯐ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯗꯣ꯫ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯩ꯫ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯦꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯦꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕꯁꯨ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯁꯅꯥꯗ ꯃꯈꯨꯠꯀꯥꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯁꯨꯒꯨꯝꯕꯅꯤ, ꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦꯗꯣ꯫ ꯏꯁꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯏꯪꯅ ꯐꯖꯩꯗ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯦꯝꯃꯤꯗꯣ꯫ ꯏꯁꯨꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯌꯨ, ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯇꯦꯟꯇꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯁꯤꯈꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ
Me mana kana udringai makhuta lairol amakak shonduna majaibi amada makhut paikibani. Linthoi shana sunok fe tauraga haidana makuk non. Miyamdubu yengduna lairamba ningthau kai faba. Mamaidu onthokduna machabu yenglakpani. Adubu masak khangdaba ahal lamana machagi makhut shokduna thengkiba. Linthoi shanana wa ngakibado mamin uhori. Miholdusu sengum chenganai. Pakatpa mataudu lotchinduna manailan mi amade ingit amakak piki. Ngaihaki matung ningthau amadi majaibi masu mayamdu bidai piramduna shana kunung tamna hanki. Lampak tu dati lamba miyamsu tapna mayum may kay tamna sanaki. Sinthoi bidi matalay magat habak lay haidana may kay amada satkido. Me masu mayum lay ribadomda tapna laglaga tonggal yauraduna changki. Laptapna me magi matung inarakpa. Ningthau gilan mi dusu yung madugi tonggaldo patsyana mayek siyang nakhandok labanina. Chagoldo mama ilayduna. Konong tamna yang na tauki. Ashomda na matalay maga kunchiladom da laglido. Lay manasyu hayri. Ita kuy na layroy siko. Ay koygi kuse kainom tawri haybak hangidun. Ay di yamki. Ita koygi yumdi kay syutaw dabro. Ay koygi yumdi numidanga laybang amdri. Yanak hayin gunga siya. Miya mana koy chachaliba. Kanagi paklang yung takasya goro khotpan aduga nita nongalak padedi kari syutawramdi sinthoi bisu chatna kumai aseng bagira nita ai khoigi yumdi adumaina karisu yamna kibadi tawdiye hoi marak tedi tawi khangdeda khulse lai fattabana sadorabra kainom tawre laima so hairi adune aidi imagi mapamda setlaga lairura sira hairabani adubu imana yade as khangdeda ita aidi pangkidaki kaishu tawroise wakhalna adum khanjellabadi henasu akiba oi haibaduni aduna ita karisu khanjanganuda ado noita parisu ada ngaiduna leirami sangu ngahak wari sanaruro kuirakanu ko sinthoi bisu hoi haiduna parai hanbana lairibaduda chang parai hanbasu nokfe tawduna yengai Ibong lagpa kayam kuirage. Kuidrida. Ngahak pudi oil. Pamulaw sida. Sinthoi bisang sinduna tapna fami. Paray no fetaw duna sinthoi bibo nung sini yengduna mong hatan hayrei. Toy biya. Nasiba ni sila siro. Nupido mamit ka lang tok to na ngak niya nga i. Parayan ba no fetaw duna. Atay ginatida. Nangbu ay ginakta layning drabranya. Ay dinang siya. Ay ginakta layning na tamning. Nangbu lap na tamba siya. Tamoy siniyang din. Ima na suhay. Noy gisanta kul hausik piba mamadelayri haydana. Ado na toy biya. Ay diyang pakali. Nang nabuyarabadi ngasi hausik mak ay gimangta na nang bupugi. Akibagi masak oira ba mafumsidane. Nang bulayaning di. Hausik ay nananakta lagliba sisu ima khangudi. Ima na satki haibasu yadi. Magidamag wadjaba kandiba matawaduda nupido su matamoy penjay. Nokfetaw na su hayrei. Ibong sumi ibong na hayribado. Ay koygi kulsa matak maka olaban. Karam tawriba no haibasu khangdi. Adubo ibong ay gisu ahal oirabi ibog amalahiri. Pibam sida iboku aina karam tadok lamgani ay suki dabadi nati ado bu section na lairabadi karisu tawroida numidangi matamda thong hangdraga loiri ibong ay gidamag henjen na sukhandigan ay kiyam ta tawroye nang nabudi hairiba ado bu aina di pakhaliba nini hoi parese abo ki sukhandaba yaba nati ado thengkrani nang susango ay susat na batawray. Nama na bilay masa sa nga ba mali. Siyang, ado to'y biya. Section na layo ko. Ay suha na gom to'y na dilaro. Ado nang padya na layo ko. Laygi. Ibong su padya na halo. Ado di sangage ko. Asyum nang ihag wari sanaram lagalakli.
Nupi aniduna chatkibado asum mityeng samdri fauba yengduna lairi. Mitmangdagi mami samkrabada paray hanbasu makul tamna chatki. Numitpu hek takrabadi kanana su sengmuk laungadi. Imungdagi hentok nangdi. Adubu sengna sintoibigi imungdi karisu toidok na akiya kang tawdi. Numidang oirabasu sintoibidi mapalda yongkamda fi saduna lay. Kulmiyam na hainay misimina mayam tui. Akibadi karadumak pawi. Yam kahena di mahak hanjiludi. Magi yung ingkol se karisu tawdabana. Nga si suhanagam adumak fi saduna lay. Yam na tengbadi oidribani. Taubu huiril kaya su layra kulakta kongbagi makoldi leptana dumaktari. Matam sidani. Yenakada misat pagi makola matarakpado. Sharamba fido ngayag leptuna. Tari ba makoldo karino haidana tari. Lepti ado maktari. Sat pagi makoldo chap amuk lepki. Nupiya magi konjelda hik na. Pugning nung sinakapibado numidang oibani na mayek sinatay. Sintoy bidi masado tu sungki. Kina imong sangage haidana yung kamdagi fatkum taraklaga mamaydo imong adomde hek onsin baga. Ngay kugo. Sintoy bi chap lepi. Makongdo tangyo na chat pangamdri. Akiba do na maboku kaugi haiba sungamdri. Konjeldo amuk suhayri. Ay bu amuktang kanbiyo, ay ang wari. Lao, ay ginakta, ay bu amukta kandiro lao. Siya hayraga hik amuk kakki. Kakpagi konjel do tabada, sintoy bilay ibang amtri. Kanano hayda na yang ning basu pawrei. Akiba pumba pajin do na, shor siyang na amuktang hontay. Aduga mamaydo tak na laytorei. Nupiya majorita famduda hik na kaplibado madu ubada sintoibi nungaitana hairi. Kanano nangbo? Aduda kaplibado bukarigino. Lao, manggol sida kakalao. Numidang sida lambi lamhang narabro nangbo. Nupido karisu kumakti. Hanna su yengakti. Kap to na yenakado om da sumtring sangki. Sintoibi su nupiya dubu kau tuna matong da sumag inarakli. Yenakagi dari machindu yorak padani hauksikta mamang da salamba nupido singmang mangkiba. Oiriba matawdo da sintoibi masyado akiba da na piktali. Imong da sanglagi kan na mamaydo onsilak pada fat mamang aduda musin muba amo sumtring lepto na layrami. Sintoibi amuktang ima hayda na lauram laga aduma gyan mang haytaki. Sintoy mahak na gyan tarak padadi no ngando na layrami. Ngalaba nina akiba sukara parami. Ayaw kita uga daba matawsing di mema na losin birami. Ado na sintoy bi hagat to na masasing batyankri. Mema suhanagi matawgum manamasing hidak hara siyam do na layri. Hidak sing do siyam na matulda sa soli. Ay kada tamliba ay nasanariba tawai mirel nang nasu ay mayokta tawba say. Ay na ay yung ingkol sidadi karisu tawba yaroy hay na isu toy bibu kudong ti na ba tawramba karisari hujekti nanggi tawai mirel do ay na mangan kredana. Achumbani Ngarangi ahing aduda sintoibi na laukibagi makoldo tabada amambaga aduda layramba miyama mapalda torakibani. Adubu masyuna gyan mga tarambudu ubada asawa na henkiduna. Akiya kang piramba tawaido kudak duda miyama na mangan krabani. Nong nini karisu taurudrabani. Adubu nga sidi hanadagi hena jamia mipay na baheli. Nga sinungalak pada kunsigi lay sabi amaga bakang amaga pibam kay na sirami hayda na wawalaw nga rekli. Mayunggi yan ka singado dasu taado na layrami. Siri ba misi kuding mag loy na chakmani. Mamang da si kibado gumna asiba masakdo kanana suyeng mangam na di. Akiba loy na magpaoy. Asyum na sumtawra ba si dadi. Kunjami amdo kang mangamdraduna
ꯈꯨꯗꯛꯁꯤꯗ ꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯃ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯋꯥꯀꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯕꯤꯗ ꯈꯨꯗꯛꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯅꯈꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯣ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄꯁꯤꯡꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯩꯐꯥꯕꯅ ꯀꯣꯟꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯅꯥꯊꯣꯡꯗ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ, ꯆꯪꯕꯤꯌꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ꯫ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯉꯝ ꯃꯊꯧꯁꯤꯡꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯁꯟꯊꯛ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈꯣꯡꯌꯥꯈꯥꯗ ꯇꯨꯖꯔꯤ꯫ ꯁꯟꯊꯛ ꯈꯨꯜꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯅꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨꯅꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ, ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ? ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯤꯟꯊꯤ ꯇꯧꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯄꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯝꯃꯨ, ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯋꯥꯌꯦꯜꯒꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯩꯐꯥꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯛꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯆꯤꯡꯅꯗꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯟꯊꯛ ꯈꯨꯜ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦꯗꯣ꯫ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯀꯌꯥꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯂꯝꯕꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯀꯤ ꯇꯝꯅꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯍꯜ ꯍꯅꯨ ꯍꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯍꯟꯅꯕ ꯑꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈꯣꯡꯗ ꯇꯨꯔꯔꯕꯅꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯄꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯅꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ 50 ꯁꯟꯊꯛ ꯈꯨꯜꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯊꯥꯔꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯁꯟꯊꯛ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯃꯝꯁꯨ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯪꯗꯒꯤ ꯑꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯨ ꯊꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯕꯤꯌꯨ, ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯅꯁꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ꯫ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯥꯊꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯟꯅꯈꯤ, ꯊꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯂꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ꯫ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯩꯐꯥꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯒ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯅ ꯀꯩꯐꯥꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯂꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯩꯐꯥꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯃꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯩꯐꯥꯕ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫
Aswayngam karisu thoganba yaroi selungba. Fagana iningthaw. Pumnamak soidanaba sinjagi. Selungba na sinduna sana kunung marang-marangi. Maiba maibisu, lanmisu, magi mathaw sintokduna thammi. Kunung suhanadagi hena siksin thawrang laukhatli. Achang mamay kaya na su mafam khuding singthung na thangkatli. Ayuk nungthil matam oirabasu chap manay. Asyoki matik ngasi numitagi jakshanki. Shomdana kamdawri. Ngahal sintoy biga unaruraga halakpa numitudagi. Paray hanba masasi hanaga iman manadi. Anam maha isu suba apuna ba ama na pubugum tawi. Imong gimina hanglarabasu karisu tawdedo makhay. Nahandagi mahak iruzagani haiba pauba masasi khandrabani. Haugsik sumado mangay mamang sanggoygi dari machilladuda dominna family. Ayeng ba mada yengduna masamanaga ifafay. Makong makutkado iwaw makay layribado. Asyum na sumangduna layri ngaydani nupi amagi konjalda nokpagi makol tarkbado. Parehan ba mamaydo nakit layduna koyeng-yeng. Konjaldo na masapumbasu pangtabagumnasu taw. Karigino haibadi mahak masapaw kyan taba nati. Konjaldo hena mayik siyang nagpum taw. Lao base ay bu uning dabro nang bo. Parehan ba maabu kaurak libado may kay karom dano hayda na koyeng-yengi. Asyum yang lakbado uri. Tongga lomda masak mataw yam na pajarabi nupiyama. Liaplado na. Nukmi tawraga maabu yang lamlibado. Nupi adugi masak urubada parehan ba masyado tarang satkri. Maya umsini haiba paubo gawdo na yengli pina. Makong dusu tapna tangdo na siyang sili. Nupi do na nukmi hairi. Aygi itong ilao. Miyoy ka na suuroy da ba mafumamada nang aitang nung si Wari saruse. Ahaw ba atsata kaya su nang bupizagi. Lao aygi itong ilao. Asi haida na nipido mang tanat chali. Parayhan ba su tak na matunga dumakili. Lambi sorokyo tengna ba miyoy sing na karino na haida na yengay. Adu bukana na su kambi ba di taudi. Miya mani na parayhan ba bu hekaw ba di yawi. Adu bu parayhan ba di kari su kumdi. Anna faw ba yengamde miya magawari sana to na chat pagi maongda adum chat ki nok ta. Matam su adum hawki. Numidangi sak loirabani. Adu bu hawsik pawa macha halak tabaduda bina pakat na mapuroy bagi manakta tiyangay. Mapa, isa adu hawsik pawa halak trine kada ida salino haiba su taklamde. Asyum na noong matatawda ba itchani. Kari kudong tiba yawra ba jat mo ni sibo. Ay sukhalam libani na. Adu bu matam sukharangan ba sida ngayak iyeng kisitaw ba ni. Sumiyeng bada matam si ayaw krani. Tonggal da tuglaga sway paw badang mama na ba singi mayumdaga satlaga hanguban na paroydro mapa. Nga si ngarang se isa si apuna ba manapubogum tawi. Sak en sang su patsin na sade. Wangang bahang basu intina mata kumdi. Kaya ba yawra ba no hayda na kalibani. Adu bu hawsik isa do tengla ba si paw ba halaktre. Ay isa sila iba yadri na mapa. Nang buwamok tadi yengo sila o. Ay mama. Isa do ay gisu isa ni. Ay suwakal si Wari ba nina. Law sabing nga no. Say paw yengo si. Latendo ama payro. Hoy mapala o. Asyum na hay na doon na may mapayraga. Hato mamang tongdo hangdo na toglapan. Ado butchap lepi. Matcha na manggol kahalak pag hit mayok na rin. Mama mapani do di masyado tagat kri. Matchagi matawdo da. Masyapong bay upul unahay na pumukmot pa ni. Saru mate kaya sumachi masida pag. Binasang sindo na. Matchagi masyada pagliba. Fata ba mayam do sasat kantopi. Toy ba? Nang bukaday da sanggura bagay, masanahan ka ba isa na karino tawri sibo? Nang kaday da salugi, hawksik talak iba sibo, kaday da salugi hay banida. Napaga ay gada karim ta so hayramdi. Parehan ba di karisu kumdi? Mapana amuk matsabo yeng do na hayri. Ay siya toy ba? Nang bukaday salubagay na.
Namaga aigadi pakatluredana. Isana thenglabasi phawba halaktabasida. Noki tauduna khumani. Ima, Baba, aido lanmai thanbiga shanarubani. As, Ima, moigi lanmai thanbi haibadudi masaka yamna phajagrajani. Mabukshi yam phai. Aingonda ahau uhai kayasu pijai. Lanmai thanbina aisa yumda hankranu maga leishena haibani. Aduda ima babana sainina aina namdana halaini. Kona amuk shanarasi hairamaga. Machagi mataududa mama mapa anido mamit yengnai. Mama na pakatna amuk hairei. Hai, kanagi lanmai thanbino ha? Nang bulai ko ongnarabra haimanida. Soiron paron ngang libadabo. Kadaya sanaba, kari saba. Hausik po angang masasadana karigi sanabano asok thenglabasi phawba. Ima, asyeng manin. Ay lanmai thanbiga sanarubaniaba. Ay khoi mamang singgi matol khwai awangbado. Aduda lamjen nga tanaini. Lanmai thanbin na selu na adom selini. Adugane, loksap ama laibado. Aduda iruja sena pushali. Adugane, haidokwa yade. Lanmai thanbido mana magi maramda kem haidokanu hairakpani. Aduna hairoi, hihi. Si hairam naga nok-noktuna sangki. Machagi matung inaduna makhoisu sangai. Thongda sena lon silam laga. Paray hanbadi magi kada sangduna fayop sing khalaga tumin tongki. Imot kai. Mapasu sa kumaduda sanglaktuna funga anak aduda kaungagi fak macha mathari baduda famtay. Binasyo mapuro ibagi manak sanglaktuna hai. Mapa, isa siya mahunga mani. Mamang laikay kura chawbodo amukta kauraga yengansi. Sigo malayok tinokpa macha masudi kura chawbodo adom haibani. Amukta yengansi ni mapa. Yengansi. Adubu mama kurado hausikti layram loinya. Ngasay numidang wairam lambide thengnarami. Moi indon duga macha nupigi manaktani haidana chatkibani. Aying leglakani su hayram banina. Ish kamdauni adudi mapa. Ngasi aying simane. Isa si pajana senarasi mama. Aduga hayeng kura chawbodo halaklagane. Karino haibado yenglasi. Koyo laikam laibado kara uktokbiyo. Masyado. Adubu laining kaukadi yahonba yadeko. Hoy mapa. Asyum na bina numidang do koy sen no honay. Paray hanbadi saka chaw haiba yadana tumagi haidana dumaktumki. Binasyo mapuro ibaga cha kara chari hairaga machabu fajana yang sanbiram laga. Mayay ka aduda punna machabu shangbu oina layrasi haidana. Fi athaba kara putoktuna thare hairaga layri. Matam di shum haukibana. Ahingi matam oirakli. Asyom na nagkamdaw. Santa kuldani. Sana kunungi lanmi yan kay mukto mga kaidok laga. Kulgi nupa kunja sing ahum mari yan ado na punsilaga. Jaga kaidorai. Layra kulak sin batungnahi nga sima siyang liban. Sinto ibigi mata lay magiyumdani. Lay magimapabungsu kulungak pa siya na batawri bato yaw ni haidana yumtongi nipa matoki haidana toki bani. Lay magimabung tauba na di magtoki haisya bani ado mapabung na yadratana yumsida namagan na changa oy na padjana siya naramu haidana tamlam bani. Pungdo tara matoy makay ado ay muktaara bani. Tauba do hausik pauba tumdri. Masyado taro nak yet onduna famungduda layri. Tumbayadi haidana. Matamsidani mapalomda sumang matol adwaida kukuk haidana ukakpagi makol tarakbado. Miyoy karana murum marang taubagi kapna launabagi makolsu matang tarakli. Taubasu masyado tukang chungchungi. Toy na akiba di puklodi. Wakhalda sukali. Kaino tariba makol sibo. Yumtangnabada kari kudung tiba tuklaba chano. Makol sidi ay ko'y sumang lumdabo mana taida. Tuglaga yengura sirani ay bo. Wakal kan na tauba famungdagi fatkumtay. Aduga mamang tongjaw tam na lagi. Tongjaw do yawrakbaga chap amuk lepi. Ay bo imagi changa hawduwa siranya. Hawduwa roida. Tumjara siano. Amuk bakat kini ba? Si kando na tongi poroldo hangi. Makuta atsang ba mayamata supayrakti.
thongdo phajana nga silamlaga mangona parap thoglai hek thoglakpagena kharomda nupiya mahathu hathu sangkhibado mayek seng uhore kanano sidia ai khoyena kharomda sangkhriba sibo thangnabagi domcha pabidubu fauna phongi sambal sida phawrga chatliba chala hingi oirabani ni tawrisa aing sida bukada ida chatlibano na kapna laungnabagi makholsu yamna takibani kariguma madi soidana tawramlagani aishu karino haibado amuktang hangbirukige thawba wakhaldo karisu khantharuba tawdana ena kharomda tabli lakli fauna phongi sambal mapadu yawrakpada thawba amuk saplepi mamai haifet koirei leiduna suyengi thangnabagi yumsing sidi miwa khulmil kholbu amata tadida loina tumna khraba maline mayaki mamangda takiba khonjel mayamduna karaidige oirabano thawba wakhal oirai ngasai takiba ukhiba khudingmak asengba taibangda oiraroi haiba akiba phauramdaba masado akiba khara phauраklami athu akiba ne helaptuna imung sanglagi haidra mamaido laithoraklaga makhongdo pakatna thangba hoi matam sidani maninglomda nipi amane hikna kakpagi khonjal tarakpado salambado amuk lepi maklapka thak niklabani kanano karino haidna yengingbasu phawi kaklibadu sulepti thonga pumba fudoktuna yengdadi yenglage khalladuna tapna mamaido laithorai uri nupigi saban manba makhak tung onthokuna leplaga kaklibado kanano duda leiridubo tadro kana oirabano kari tawa yaurabagi ahingsida karisu pakhum pirakte adumak kappagi khonjeldi tari thawba masadu khara sangsilaga mukhairi shomuni haijari-basa kana oirabano ahingsida migi yena khayingmunda tamnalai sabiribasibo siega maiga karisu phajana haidea kaplam libadu sak amuk lepki aduga tapna mamaido laithorai sakpamdu ubada thawba mamit mana chap yongkri mamaido musin hekmui mamit aniduna tagadabagi tharak yanbugum tawri machin ban kadasu ise segai masa pumbasu unsa machet napli annasu mareng chatlaga onthokpogi phibam thawba madu ubada tung handuna sengi haiduna tawi adabu khongpham sa haudraduna longna laimaida haithaduna tai phibam kairaba kibagi masak oiraba fatraba thawaidusu tapna thawba tamna sangsilai thawba haugatlaga chengi haibasu ngamdre famsit tawduna tung handuna chali nita naba laugani haiba fawba hek kaukri akibana hen khiduna fatraba thawaiduna thawba tamna paisinki ahing nongyai matamni parai hanba nungai ni sina tumli mangoi taibangoi nepi amagi khonjelna parai hanbabu hawdokli karigino adum tumduna lairibasibo hawgotlo aina nangbu ngasai-digi ngairibani lao matamsi thengkhrani ye aina nangbu yam nungaiba mafamda pudoini ibani tang nungaina sanaruse hawgotlo salasi lao parai hanba mamit satpanglai gyan ingaw na fuk hawgatuna machinda murum sonduna mamang thongdo hanglaga senboi satpoi tawduna thoki hoi lae ngaikho chanmina se ngaikho ba ai nangna haiba loi yage ba ngaikho ba lae ai lae noramdai tumba yamna nungaiba matang oibana mama mapa ni shu machana thoki badu kari su khanghaudre loiri santa kuladi khullai kai pumba wa lawi kapna laungnabagi makhulna su pungninkri thawbagi misi aduna punglangi khullai kaido onthokpa phibamdani hek ubada akiba loina makphawi kusi saduna siramlibado ayuk anganbasida imung kharadi masagi sangari lainabasing podyom thayom tawduna khulsidagi thaidoknaduna sakhibasu yaure ningthaugi lani kharaki ganbasingdi pali taba ngamoi iningthauda wakacharurani haidana chana kunungda hankibasu yaungai laimadi mabungi phibam kaina siramlibadu ubada masada akibaga phaukhidri
wan thadana kapli mama shodo mangai laikai gi nipi kharan senebiri kuina thamlagum si haiduna mathau mangam tauna basil langli shomdana mukam dauri no ngalak pada parai hanbadi lairamdre haidana wa lauri khudakta sagol gari ama thaduna maiba achaubusul laholuri laikai miam su mahai mai thokna raktuna punglang langi laina sienmani haibadagi maiba yauna miyoi pumba thiba chatnaba siam sari binana ngarang machana tauba woikiba matau haikiba ngangkiba pumnamak tambadagi achaubana su khangli madudi parai hanba mamangi singlomda soidana chatlamgani haiba thangnaba singmaida loksak amasu laibani mahausadagi hainaba mafamni madudagi moibung khongmana khongba pung thinmana thinba tauduna mamang sing tamna mari chatnai laibak fabana parai hanba panglap lamna chalamtri karigumba loksap adu yauram labadi phibam saramoidabani miyamna langba moibung khongba pungi makol tabadagi parai hanba bu laino pi aduna thaduk lamduna chatkibani mongsung amagi maromda ta sinduna soiron parol lontuna tuminna lairammi asawbana sangsinduna masilda lairol ama shonduna parai hanbagi masada nantai parai hanba lakliba miyamduda kirup yengduna amoksu senkige tawi naha pakhang macha khara yauraklibaduna sangsinduna makhong makhut phaduna thammi asum tongna parai hanbabu namdana yum tamna puraklaga laitin khoiramnabani haidana kanna su hotnari Santa khuldi asuki matik kiningai oiraba phibam yamna sadraba mawong ama oiri nongma gi asumi si lepti ama siram ani siram khulgi miyoi singsu tangkhai amadi khul hongna khrabani adubu ayuk nungthilgi matamdi karisu thoidokpa tawdi numidang khaktani kinaribasi mamsilakani khanbadani mipainaribasi asumna haukhibana hapta amagi matungni ayuk sak tuklaga shumangda masuma beldu nung saya ituna lairi masugi sanglaba masamdo thadokduna memana hatpiri thoidring amubagi thau ahingbadu taiduna masugi samdu nanbiri sinthoibi tapna mabupu kausarai abo memasu thaudu taina khumai kari haige ne subwa shum kainoma haige tawbani abokta hayuni isuna hainingbado karino abokti hekta hayu abo thaina abokati naba amaibi ama laibado aikhoida lakpada aibu suyamna nungsina tawbikhiba abok thambaldo hausik hinglibra mema karisu khandana duma khumai hinglamkhini pak hek sigadaba nupi nattenya koireda ukhidaba isuna haira agan ningbu ningsinga ine idea kaubu kaurureda thoibi mabok lomda mamaido sat onthokduna hairi adudi abo aikhoi khulgi mi khara tauraga abok thambaldo laholuse aduga hausik aikhoi khulle thokliba pumba abok thambalbu yengansi aidi yamna nungaiti isung imanabi fana yamli sikhiba adu abo abok thambaldo yamna haiba amaibini haibadaina aduga abo aina yamna ngaklibase khulsida thokliba tamnariba akiba mayamse aikhoigi yum ingkholdadi amata tawdi nahanmuk nongma aina thengnakhibado adudigi hena sibu kaigi oisatno haima abok lairiba sidi abok na lairingaida isuna kiba yabro yum ingkhol sida laitin phattaba amatana changlakdana bani haidana abok na nungtigi sen yanghang maitan asiba saithoklibani khoisu laikham thadhoklibani ne nahan nongma isuda thokliba madugi numitto abok na saithok haudre adunani o adugi oire sinthoi bidi mabok na hairibado asengmani khannuna thajakre adubu thambalgi wa palakpaduda amukasu hangai adobo kamai tawdoino ba abok thambal kaurusi haibado me mangai haktumillai sinthoi bisu mabuk na kari khumlaki haidna ngai mema fanadum tan chare khanduna nokfe tawraga hairi
이슈나 하이라바니나네 까우루바 따레다나 아두부 탐발도 미 마얌 하우하우라가 쳇라가 헥다 까우바다 야로이네 미 누크라바 아두나 아복 이탄다 쳇다바 야로이네 아두 아복나 쳇라바디 이슈 이탄다 아목 레하우바도 눅아이트리바니 신토이비 하라우나 asengbagi로 abo adugidi yaniye abokna nungaitraga ita laimado aiga laiminaramge mema taha tawduna khumai nate ai laitrabadi yumside isu thamlamba yaba nate ko adu oiragana nata laimagi yumda nongini si hekta lairam hore nungsanem tharakpa adwaidagi abok hekta sakhrage numidahangduma aigi ipam singjau thelda sangnare hairagane ahing leklage satabasu kuire aduga mathangi ayuk ngantadadi nabok thambalgi khul tamna satke nungthilgi matamdane adumak yauganida numittusu nabok thambalgi yumda lairi hairagane mathangi numitta nabok thambal pure hairaga phunne hek laklage ko madu phawbudi nata laimagi yumda lairamlo abok laktri phawba yumside isu sangba yade ko hoyabo nungthilgi matamni haina khibagi matung inna me mana sinthoibibu laimagi mayumda thinbiraklam aduga waram pumba phachana haiduna thamlammi sinthoibisu harau lehawi adubu mema magi mayumda laktuna mamang thongjaudu mapalomdagi lonchelami yummi leitaba manabani haidana aduga mema maning thongdagi imung tamna sangki 신토이비다 ngasai haikiba pumnamak semjin chajin mangaktani amaibi thambaldi sahi mari gi mamangda laikidri memana kariguma thau ama pangthoke khanna nahandagi ngairakpani masuna yumsida laibana pangthokpa yada lairakpani adubu ngasidi tanjado phangladuna mema thambalbu kauba chatpa saduna yumsida laitaba saribani shomdana kamdauri shana kondani ningthau kai fababu ipu maisauga wari kaya shanari ningthem numittuda ipuna seksin haikibaduni mazai bema linthoi shanabu kanahamatana sugan thenganba yadi wahai ama fawba chinbandigi thokpa yade haidana adubu karigumba mazai bemana kodong thiba thoklabadi madu pumnamang numittuda mazaibi magi manakta sangkibi mazaibi mamu thiengkibi ahal oiribido maduna oigadawribani ipu maisau pumnamak ipuna phanaba sinbiyu nasu shanabu aswaengam yahonbinuko hayengi numitta madugi ahal nupido soidana kunungi lanmi thadana lakhotjagani aduga dandi pigani aihakna iningthau dandegi wafam tungoinabiyu hausik taugadabasi ining thaugi mazaibema isu shanabu mikuk naum singna saksina yangsanba senaba mathau taido konungi amaibi pumbana koi sinduna thambiyu aina su isu shanabu saksina yangsangani shumna linthoi shanabu saksina senaduna thamli laison tinjon kayana koi sinduna adubu makoina khangdabagi wani linthoi sinagi masa indri pumbadi memana numittuda kudum chankhrabani mashi amaibi ipu maisauno fawba khanglamdi pumnamak mahaina thamai khrabani maramdi mema ashuki matik fattabagi lamda thoidok hendokna haisingba mini mana tawriba pumba khulgi mioi amadi laiminariba masu nupina fawba khanglamdi mayamgi mittadi ana lahingi hidak langthak siemba oin uhanbani aduga amaibi thambalna mimagi aronba loinamak khangi maramasina thambalbu sumana hatkibani ashum haukibana ahingi matam oirakli matam asidabuni memana wana ngairaklibasi sinthoibisu laitrabanina hausikti mema maning tamle sagi asengba fattabagi saktamno mayek sengli mayai kaduda mayai chapchana khongrai taduna phamli masam manasui fana thadukli yungjaudo thaumayama khak thali
ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯩ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯟꯗꯦ ꯉꯦꯝꯃ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯁꯤꯛ ꯁꯤꯛꯂꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯨꯡꯅꯤꯟ ꯅꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛꯇ ꯆꯥꯛꯇꯥꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯃꯩꯈꯨꯋꯩ ꯃꯅꯤꯜꯋꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯉꯦꯝꯃ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯁꯠ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯈꯥꯛꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯂꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯦ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯕꯈꯩ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯅꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯖꯔꯨꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯨ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯁꯅꯥ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯗꯨ ꯁꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯅꯊꯥ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯇꯝꯒꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯆꯠꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯇꯤꯟꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯦꯝꯃ ꯎꯏꯁꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯁꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯃꯩꯇꯥꯜ ꯑꯁꯤꯕ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯧꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯇꯥꯜ ꯑꯁꯤꯕꯗꯨꯗ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯤ ꯄꯥꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯡꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯟꯁꯜꯂꯤ ꯃꯤꯇꯝꯗꯨ ꯃꯇꯨꯞ 8 ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯦꯝꯃ ꯈꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯁꯅꯥ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯔꯗꯨ ꯈꯪꯐꯨꯟ ꯐꯨꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯊꯥꯔꯣ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯍꯩ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯕ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯡꯂꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯡꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯗꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯇꯤꯟꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯦꯝꯃꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯝꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯁꯃꯤꯜ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯏꯄꯨ ꯃꯩꯁꯧꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯊꯃꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯣꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯃꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯈꯤꯇꯪꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯟꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯩꯐꯥꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯔꯥꯅꯤꯗꯤ ꯋꯥꯟꯊꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯒꯨꯝ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯗꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯤꯅ ꯂꯩꯊꯦꯛꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯎꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯂꯩꯊꯠꯈꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯤꯔꯤꯡ ꯀꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯗꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ
Ningthoi sanasu kap tuna upai di laita malem laimai da tariba masagi thawai yaudraba haksang adugu yeng duna chatki. Sana kunung kapagi khonjel tana pongin heknin kri. Fatraba tinu laimu singaduna kunung thadok tuna chatki badagi anam asuramba thamai rama pum namaksu phakirami. Pumai shauna yengbada pum namak khangba ngamlei madudi memana tauriba ohelliba santhakula thokliba pum namak ipu mai shauna pum namak haibadagi khangli hausikti thau kai fabasu ashuki matik thamoi kaiba haibadu oirami manai lanmi singduda onchinduna hairi kana lai chalu haujimak santhakul tamna sagol sangi lanmi makok sangai nganba bulu chinghalu mahangna fatraba nupi adugi mayum leifam khangmani mayum do hek yaubaga fatraba hanubi adu mangak tuna kudak aduda khatkadabani aduga yum madusu maina tomna thaduk lamgadabani thau kai faba igi yathangni chatlu thille salai ngan bana lichingduna santhakul tamna sagol samarom yangna thauna chatkai ayuk angan bagi matamduda sagol lani singdo santhakul yoksilakle memagi mayum tamna mari lani singado thokjinki sagol thakdagi fan kum tharaklaga yumdo lani singna question kri aduga thongdo lani khara changsilaga kaukhaiduna imungda changsile mehama lamyaiduda adumak hongrai taduna mamit ushalaga phamlami thong kaukhai makholduda mamit panglakpani adubu hanna yengkhatpadi nangde lani sing changsilaktuna memabu ikoi sinkri wa ngangbaga nangde salai nganba changsilaga thangsangduna memagi mangaktuda fat haiki mamit ngorong ongkhattuna kaklaba makokto malem laimaida tarai masadusu bom tu thakri madudagi lani singaduna yumdusu khudaktuda mai thadoklami nongsu mapung phana ngalabani nong alakpada lehoriba kulladugi miyoi sing tangkhai amadi siramli haiba yari mathong sada piyom kaina siramni yum kai mathong maram khangda segaiba hogaiba imonggi mi tumna sibasu yauri konongdagi tharakhiba pali tariba lanmi yankhaidusu lambi soroktuda masi phibam kaina siduna taraga lairi ayuksida maikai khudingdagi mikap mirau kholtana thankri sagol lanmi singsu leira khulak sinba thongna chattuna tauri bi phibamdo yangsilami hingauri ba miyoi singadu mayum da laiba ngamlaroi haidana wakhal imang mangna lambi sorokta magi thokpa senthok narakni mayamna langbagi makholduda sinthoi laimagi imungsu lambi romda senthorai ure tauriba thokliba mayamdo madubu ubada laima khoigi imungdi ngarang karisu taukhidi maiku karakpagi makoladuda sinthoi pakhatna ongduda sinthoi pakhatna ita laima ima yengo maiku kariba se khoigi yumni khoigi yum maina sakle mayam amukta kanse aigi yum amukta kanmiyo si haidana kaplaga laudana mayum maikairomda chenti laima khoisu sinthoi bibu tanarai lanmi kharana sinthoi bibu thattuna thamkri changba yaroi haidana adumna marang taunabadagi hingauriba miyoi singadusu punna thoglaktuna lampak achaubaduda khudakta mifam mafamli konungge lanmi singchu lengduna lairi salai nganbana khunja singbu mabuk ning themjanbiba wahai kaya hairi aduga thokhiba pumnamak memana thokhanba ohenbani haibasu miyamda khangalli ipu maisauna haibagi matung inna khangba ngamlakpani haidana sinthoi bidi mabukna tauramliba sibu karino haidana penana kapli thajabasu ngamdi wantha duna miyam changdana laknai ashumna matam khara hokri sana kunung yamaiba maibi laktuna fatrabatinu lainu amadi thawai kaya saiduna lairiba memana sanaramba lai pumnamak loisinki hauksikti hanugum ingna sikna lairi yum thadoktuna sanakhiba singsu masagi mayumda halaktuna lainari
Sinthoibisu masagi yumfamduda changlanu haiduna changankidri. Sinthoibisu laimagi yumda laikhirami. Chahi anigi matungni luhongmagi numidang aduni. Sinthoibi famung aduda famduna hikna mapukning nungsina kapli. Paray hanbat changlakpada kaptuna lairamlibadu ubada tapna changshinduna hairei. Kaidorage hauzik phawba sum kaplibasibo kapkanusi fajaba nasakto loina thijalani. Sinthoibi hena mapukning nungsirei. Mapuroibabu yengduna nungaitaba pumba haijari. Aigi ibokto ngasidi yamna ningsingi. Aigidi apokpisu masak khangjahauti. Abokna pumnamak oiduna aigi awatpa amatta layhandana thambirakpani. Adubu thajaba ngamdaba pibang mamada aigi ibokti layramlay. Abokna aibudi nungsina tawbibani. Ngasi aigi nungaiba mitkupcha abokti masu aibu ukidreko. Aigi abokna asuk yamna fattaba mi oiramlibase karigino khanbada ai yam wai. Yarise ngasi ibanigi nungaiba numitchida asigum wakal hena khanjingano. Haukrabadi haukredana loikrabani pumnamak. Hauksikti ai lairibasidi nangibu kari watkani. Aina nangi pumnamak oiragadabani. Awaba amatta khallanu. Nangi kappado yamna paksadi. Kapkanusi. Nangna kappado yamna paksadi. Kapkanusi. Asi haiduna matha anungda nungsina konsenbiki. Matang asida THAWAI-CHABI hairiba wari si mapung phana loisinjari. Mayamna wari asi tabiraba matungda mot comment box na phongdokpiramu. Aroiboy na bikas NBS na mayambo khurumjari.